Di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube Play. Post ida-ne'e maka eventu ikus ba iha Federasaun Atletizmu Timor-Leste ne'ebé maka sira realiza sira-nia kampeonatu nasionál iha Estádiu Munisipál Caicoli Dili. Ida-ne'e maka hanesan loron ikus ba iha finál ba iha modalidade atletizmu, inklui mós iha área sira seluk. Ami ita-boot sira atu hatene kle'an liu informasaun klaru kona-ba kampeonatu nasionál husi Federasaun Atletizmu nian ida-ne'e, mai ita bá akompaña hamutuk iha live streaming. Kuatru pozisaun okupa husi Orlando Oki, ho númeru de sai 049, husi munisípiu Oekusi. Ba kintu pozisaun, Ida-ne'e, ida primeiru ne'e la manán, berarti ita ikus ne'e lakon. 179, husi munisípiu Likisá. Ba sestu pozisaun okupa husi ita-nia atleta Nazário da Costa, ho númeru dorsál 171, husi munisípiu Lautém. Sétima pozisaun okupa husi ita-nia atleta Emanuel Domingos Belo, ho númeru dorsál 197, husi munisípiu Viqueque. Ba oitu pozisaun okupa husi ita-nia atleta Roberto Moniz, ho númeru dorsál 133, husi munisípiu Covalima. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka atleta sei kompete ba iha primeira faze nian. Di'ak, área sira, ita-boot sira sei fó votu dala rua. No, sira sei fó voz partida, às suas lugares. Prontu, depois ita-nia exelénsia sei tira pistola, maka ita-boot sira sai. Ba kotuk tan tiha. Seus lugares. Silêncio, silêncio. Silêncio. Prontu. Dili, husi munisípiu Ermera. Anindya Satya Belo, ho númeru dorsais 45, husi munisípiu Oekusi. Ba atleta ne'ebé mak naran samada ona, bele hakat tama iha liña kampu ninian atu kontinua ita-nia kompetisaun. Ha'u hanoin ida-ne'e karik ba iha kategoria 100 metros maskulinu ninian bele prepara. Maskulinu ninian. Mozinho Belo Amaral da Costa, ho númeru dorsais 151, husi munisípiu Ermera. 158, husi munisípiu Ermera. Ronaldo da Silva Amaral, ho númeru dorsais 158, husi munisípiu Ermera. Dionísio Ximenes, ho númeru dorsais 093, husi Eskola 10 de Dezembro. Ba atleta ne'ebé mak naran samada ona, bele hakat tama iha liña kampu ninian atu kontinua ita-nia kompetisaun. Tuir fali mai ba iha provas levantamentu pezu master ninian, ne'ebé mak samada ona. Halo favór, liña kampu ninian. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka kampeonatu nasionál ba iha Federasaun Atletizmu ne'ebé maka realiza iha Estádiu Munisipál Caicoli Dili. No loron ohin hanesan loron ikus ba iha eventu nasionál ida-ne'e. Ne'ebé maka ami informa mós ba ita-boot sira katak kampeonatu nasionál ida-ne'e partisipa husi munisípiu 13, inklui Ataúro mós. I atu informa ita-boot sira katak husi kampeonatu nasionál ne'e la'ós partisipa de'it husi atleta sira husi munisípiu, maibé iha Dili, liuliu iha kapitál, ne'ebé sei partisipa mós atleta sira husi eskola sekundáriu sira, liuliu iha eskola Nicolau, eskola infantíl, no mós eskola sira seluk tan ne'ebé maka iha Dili laran. Ida-ne'e maka informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira iha Estádiu Munisipál, ne'ebé kona-ba eventu nasionál ne'ebé maka hala'o iha Estádiu Munisipál Caicoli Dili. I hafoin de iha halai nian, nakloke tama fali ba iha estafetas ne'ebé maka atleta sira sei kompostu husi atleta lubuk ida ne'ebé maka sei tuir fali tan iha klase ne'ebé maka sei mai. Ophelia, semangat, Ophelia. Iya. Jadi maka final ba 100 metru. Kategoria 100 metru femininu. Pista primeiru, ekipa Romani, husi Eskola Kognitif Lembeh. Ekipa husi Kavasi Mansak, husi munisípiu Oekusi. No pista terseiru, ekipa husi Bisa Miranda, husi munisípiu Dili. Pista númeru 4, ekipa husi Veronica da Costa, husi munisípiu Ermera. Ekipa husi Célia Soares, husi munisípiu Bobonaro. Husi munisípiu Dili. Pista númeru 5, ekipa husi Sasiana dos Santos, husi munisípiu Ermera. No pista númeru 8, ekipa husi Andrea Sofia Oliveira, husi munisípiu Oekusi. Silêncio. Silêncio. Aos seus lados. David mak halo ne'e, David. Wah, pila. Pila, weh. David, David. Ne'e maluk sira, ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira kona-ba eventu Kampeonatu Nasionál husi Federasaun Atletizmu ba iha tinan 2026 nian. I tuirmai, ami sei fó sai fali ba ita-boot sira karik iha informasaun ne'ebé interesante. Husi ha'u Novai Malu, sei fila ba estúdiu Timor Post agora.